Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ze ntsosa ne zirehema za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu. Ha mujibu wahe usiku wa dunia waho wandru hazi, ye mhuu wahe daula Azali Assoumani hapveha ye risala yahahe juu mwa wandru hazi. Harumwa ye risala yinu, ha mwando hapveshelea marahaba ze shukra zahahe na uheshimu husoni mwa ye matwabibu wahe yentsi he mbwana ndziro ikao waiwana, hususwan ha ukingia juu mwa uwana no mzimo hatru wo wade wa coronavirus. Wajau haheshimu ye mafanya hazi wahe yentsi rangu ye mafundi ikao kwatsurantsi husomesa wandru ye faida yahe ye amani ne misomo mbali na mbali. Wandru wahe mahakama, wanajeshi, huja ye mabahazazi, wontsi we risala yinu ye mhuu wahe daula hende na utekeleza hele funvu kuu ikao ngwalirengao pvanu ntsi juu. Wajau harumwa ye risala yinu, Rais Azali Assoumani hapveshelea marahaba ye hifadhwi, owalozi, huja watsungaji zinyama, ha wontsi pia ra washe ra waume, hasibabu jitihadi nyindji waifanyao pvanu ntsi juu, ngezisababishao ye masiwa ya Komoro ngendao na ubasauha. Zinu hazontsi pia uhu munasaba wahe tarehi 1 yaho mwezi wa mai, usiku wa dunia wahe ye mndru hazi. Wajau ha munasaba waho usiku wa dunia wahe ye matangazo, ye mhuu wahe daula ya Komoro Azali Assoumani hende na upveha ye risala yahahe juu mwa wandru hazi, mahususu watangazaji wahe Komoro. Ye tarehi 3 yaho mwezi wa mai ye dunia yo henda na usherehi wo usiku mhuu wa mjitamko wahe utangaza he matangazo harumwa ulimengu. Ye sherehi yendelea yele tasila he mfumtsanu ya leo, tarehi 4 yaho mwezi wa mai, hasibabu nde Eid el Fitri. Harumwa ye risala yaipveshelea watangazaji haonesa miva mindji ikao iwanikiana ele pija lahe matangazo pvanu ntsi juu. Naye habushiria hazi ndjema owatangazaji he hazi waifanyao harumwa yentsi. Hapveshelea ye Komoro harumwa ntsi 180, iroha harumwa omsitari wa 84, unjia harumwa omsitari wa 83, harumwa zentsi zijitamkao ha unafasi. Ha ubaki harumwa yo usiku wa dunia wahe mtangazaji hena tarehi 3 ya mai, wo ulimengu wo usherehi wo usiku wa mjitamko wahe matangazo. Hunu Komoro ye sherehi yendelea leo tarehi 4 ya mai, hasibabu nde Eid el Fitr. Harumwa le bangwe laho uhuru, ndo mahalani ikao watangazaji wahe yentsi wende ne sherehi hadhwiri ne raisi wa nyumeni, Bibi Faiza Soulé Youssouf. Ne mada yatsaulwa ye matangazo yabalwa fiya ne internet ye makati ya mwiso yanu. Harumwa ye hafla yinu watangazaji waonesa ye masikitifu walo nao juu mwa ze hazi zahao ikao ngwazifanyao. Ye marisiza mendji ni ikao hena usiku husha ngwafanyiwao. Ikambe Said na Ahmed Nassor waka hadhwiri. Utangazaji wabalwa fiya na izinao za nyumeni za interneti, ino nde imada yashaishilwa umwaha unu ha daraja ya dunia. Hunu Komori, wandru nda wendelea ha kawaida na mwendo wa amani ili yaupva thamani usiku unu. Be wajau wodunga na ihutuba pvumoja na imadhwamana wa imazama ya shitangazaji. Ama umwaha unu umwendo wa amani kawaendelewa. Ha umunasaba unu watangazaji waonana harumwa ishiwandza sha Uhuru, ha udunga ihutuba ya iraisi wa ili shama la utangazaji. Ikao imada yasisindiwa pvanu nde umsadjadja ulio harumwa imatangazo ya interneti. Ngasina wanamaha pvanu, rambuwa ukaya harumwa ze réseaux sociaux ha windji, apvo média zizalihanao pvala. Owakomori rambuwa wajao ukaya ngwadungao hakuu ze média zila. Ngiyo wajibu leo riremane magora, owandru wafanyao hazi harumwa ze média izo, rishinde rionane, rihadisi, ili rione namna ya ufanya hazi idjo dunga ze nukta za sharia zahatru. Leo nde nadjaaliwa nilo raisi wahe le kungumanyo linu, sha randzi hale ndjaparo ziya ze mbwana zinu. Ngamomba Mngu yanisaidiye ukaya harumwa maha mili nidjo ifanya. Harumwa mandat yenu ka Mngu hanipva ze mfiya. Rifanye namna ukaya ye hazi yahatru yende usoni ha udunga e sharia shahashu. Watrangazadji wahimi pvumoja ili yawawo pvama ihazi yao. Iyo nge itsahao djitihadi nyindji harumwa omtsatsa uwo na umuhakikisho wa izo zitrangaziwao. Ndzia za internet zinu ndrongoo zilo na fasiri zindji, ngarudjo uzirumia zirifai, ngarudjo uzirumia zikena hasara. Apvasa ngasina média zilo harumwa ze réseaux sociaux, tsidje tsiono rai yahatru ya ndrongoo, tsirenge direct tsipublie, pvatsina uka tsitunduni djuwe, eba zahambwa zinu kweli, eba namna dje ndjo ko hamba pvatsina katsi tabalbala harumwa entsi. Hunu Komori, alhamdulillah, ikartsi hama ntsi za saya ikao hena usiku ma journaliste ngwalwao wayifa ngwasha, quand même, he daraja ya Komori ngarono ka ze ndrongoo ngizo ndziro. Mana mtrangazadji harende hauka, e raia ngwandzo ke mtrangazadji yake porte-parole wahahe, e mndru wa siasa ngwandzo mtrangazadji yake porte-parole wahahe. Badi pvanu hazi yahatru ndo ufanye matrangazo, ndo uhashirisha wandru, ndo wambie zidjiri, yo sha tsi hazi ya ufanya u porte-parole wa mndru tsoka yontsi. Mwezi ndraru ya mai urendeha nde usiku ya dunia wa unafsia harumwa ye matrangazo rangu nde umwaha wa 1993, suku inu yo kashwa baha watrangazadji washerehi ha udifayi ze haki za shitrangazadji, tsi basi warehemu wa wafariki ha ihazi inu. Ye mtrangazadji mkomori ladhimu yadjuwe ya ukaya katsu ladhimu yadjipvaze djuba nkuu hanaye hasibabu yo ipvaya ngudjo rwaria naye ngudjo danguha. Ye mtrangazadji mkomori ladhima yadjuwe ye mipaka yahahe umbapvanu ikao nde yandisa, hasibabu wakati yo ye hazi yahe ngedjo enda ha undru. Zinu ndedjo utsongeza haina usiku husha ye marisiza rifanyiwao yakaze kifu mndru yadjitamke heli ya ladhimu ha udunga ye mastehi yahe sharia sha kiutrangazadji. Ye taarifa habari yahatru ngedumu hendelea. Ye madhwamana waheze yezi za mikowani wahe she isiwa sha Ngazidja wende na upveha wo mhono wa idi hosoni mwa ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Bibi Mhudini Siti Farwata. Harumwa ye hafla ya Bushra Alhairi yinu, ye mamera waonesa eze barnamaji za nyumeni watumainiyo hudja wazifanye uzitriya ndziani ili ubasaua she isiwa haindi mahalani ikao ngwadjihundrao. Na zinu ngedjo utsongeza ye Ngazidja ipepeye djumwa ye masiwa ya saya. Mariama Ali Ridhwa na Ibrahim Mkabao. Omwonano unu baina yahe muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja Mhudini Siti Farwata ne mamera waheze yezi za mikowani wa Ngazidja ukashwa baha watekeleza omhono wa idi. Ika furswa wajau ye mamera watsaha ye muhafidhu yawatsashiye shawiri djumwa ze taabu ulawana no umavu stehi baadhwi za sharia mshindzi zaheze yezi za mikowani. Ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja Mhudini Siti Farwata haonesa ze barnamaji mbali na mbali zatrilwa ndziani omwezi unu ha faida yaheze la mairie, hama misomo harimwa ye swarafa ndjema yaheze yezi za mikowani. Ye raisi wahe le kungumanyo lahe mamera wa Ngazidja hatsaha omkataba wa maendeleo baina yahe la mairie ya Saint-Denis iho Farantsa, pvadzima no umoja wahe mamera wa Ngazidja utrilwa ndziani ha faida yaho mbasauho wahe mabavu. Ye waziri wahe mahakama yadhaminishiwa ze habari za kiislamu, Djae Ahmada Chanfi, hajimiza mkontsi wa matangazo ye mfumtsanu yinu. Ye makswada yaho mkontsi unu, waziri habushiria watrangazadji sherehi ndjema idjiyao harumwa omkade wahe wo usiku wa dunia wahe matangazo. Hunu haonesa wadjau omdjitamko ulonao watrangazadji wa Komori. Hawabushiria wadjau mhono waidi wa furaha na sina rimwishilie. Handani ndo humbushirani Idil Mubarak yahanyu, nyi presse ya Komori, na ne presse yontsi pia, na no wanadamu wontsi pia, haswa ndo Waislamu, wadjo ridunga, watsudjo ridunga. Ya pvili, nimbushireni usiku mwema, he ismu yahe sirikali, mkao isherehi leo, nimwambieni ukaya yinu mengoni mwa ezi hazi mashuhuri harumwa ntsi. Paro za baba na mzidi nizeredjei, kwezi watukufu, he mastehi yangu nanyi. Asa ni mzezi mengoni mwa ezi hazi nkuu duniani. Nde ntsi ikao mndru udjo hala pviza raisi, kupvira nayo ndo humnuko mhono ndo mtsesa pvahetse, hakwela undrabo. Aya, wontsona ntsi, ila dictature hatwa mahaleli yo. Na halani, ngamhomba ni mweri pwa mweri hasi ngari ko so hune tsesa ko hunu, ngarudjula na usontsi pia. Ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, mzamani Mhunyi Baraka Said Swaleh, hapveha omhono waidi hosoni mwa owakazi wa Komori, rangu walo hunu dani hudje walo opvondze. Shika shabaha hosoni mwahe, yaonese ze fikira zahahe na sina rimwishilie makalima yahahe. Watukufu wa Komori, rwalo hunu dani, rwalo opvondze. Usiku wa leo, renge shabaha shinu, ili rimkusudieni, rimbushurieni Eid al-Fitr Mubarak. Mwenyezi Mungu yadjaanlie ike Eid raiswali, Eid ya baraka, Eid ya kheri, biidhnillahi al-karim. Ripvitsa mwezi wa ntsiku 30 wa ibada za mtsana na masihu. Ngaromba Mwenyezi Mungu, uka Mwenyezi Mungu hakubali ze dua pvokao ndo raziomba oharumwa omwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua pvokao handani nde amani yahe ntsi yahatru, ndo usalama wahe ntsi yahatru, ndo mwelolosoni wahe ntsi yahatru, ndo omba Mwenyezi Mungu wadjau, owakati ridjo humredjei, rike mongoni mwa wandru pvokao ngaridjo udjihundra oharumwa ze mbepvo zahahe biidhnillahi al-karim. Ye Madrasat Tarbiyat al-Islamia yaho mdji wa Vuvuni ya Bambao wajimiza ye mfumne ya djana usiku wahe Eid al-Fitr mashindano ya usoma ha undro ye shiyo sha Mwenyezi Mungu nde Qur'an al-Karim. Inu namna ya usimiziza ye martaba yahe dini ya kiislamu pvanu ntsi dju. Baanda pvanu wajimiza hafla ya unihishimu owandru ikao wende na ubua ye madrasa inu. Salima Ahmad na Ibrahim Mkababo waka hadhir. Wanazioni 33 ndo warenga funvu harimwa ye mashindano yanu ya usoma ye Kur'ani. Baanda mezi mindji ya mitayarisho, owanaziwana wandisa maha mili uwaswili maha 14 wasome ye Kur'ani, hadhuri mwe mafundi wahao nane madhwamana wahao, namna ya upimisa maarifa ye namna wasomao ho shioni. Namna wajau ya uvura owana rangu ndo mashashini hao wandze Kur'ani nane dini ya kiislamu. Kalima ya heri, yo andzishiwa thawabu hata yadjo uredjei ye mahala yalawa. Allahu Akbar. Apvo ne zareze, eze roho zahatru, pvapvanu karidjara mfuza bure, rombe Mungu kapvanu, ngaridjo rongowa mada zinu ngezidjo ndo redjei tsena, insha Allah. Holiho nde mafundi wasomesao harumwa ye madrasa, hotayarisha hafla hama nda zinu zo muhimu, ili utiniya nvu owanazioni, nana uwaepvusa na ndziya mbi. Inu leo ngazonesao ukaya, engeri wamiliya hunu tsena, hama ne namna ramiliya harumwa ezi ndrwadjine. Rifanya jitihadi hunu tsena, hama ne namna rifanya harumwa ezi ndrwadjine. Bahi mdjona pvanu muda mshashi, ridjokana wana wadjo hifadhwi Kur'ani ya Mungu, ridjokana wana wadjokana malezi mema, ridjokana wana wadjo unishiya ha twabiya ha ilmu oharumwa Komori. Apvo nge, ye Kur'ani, inu Mnyezi Mungu haisisi, haihantsize baraka za heri, e duniya inu piya oharumwa Kur'ani. Na le Kur'ani. Owatayarisha ye hafla yinu ya usoma ye Kur'ani, namna hosoni mwawo, waunika hishima ye fundi yabuwa ye Madrasati Tarbiyatil Islamia yaho mdji wa Vuvuni, Mohamed Nour Abdillahi, ikao ngudjihundro pvanu rizambao pvondze. Hayina usiku wa Idi, wanazidjana wauka harumwa furaha na raha, harumwa ye midji ntsabuho mbali na mbali, zohenda na ufanyishiha ili utukuza ye Idi. Zinu pia wanazidjana wupvimisiwa ye maarifa harumwa ntsabuho zindji ikao zohenda na uonesiwa ne mazama mbali na mbali yahe midji. Husamidine Ben Ahmed. Usiku wa Idi unu usiku ikayao wadjau tsena owanaziwana wahurumia ha utsabuha. Harumwa wo mdji wa Mwandzazambwani, ntsabuho zindji zendelea, ama ezakana haiba wadjau, ndeze ntsabuho ikayao zirenga wafumvu no wanazidjana. Ika iwashiha harumwa wo mbawe wana ye matso, ili uzungulia mndru yatsahe mba hinu mengoni mwa zindru ikayao ndo zahantsiwa. Na wakawanikiwa inuru kuhamba mkasi, ili mndru yende yaungue ndzima harumwa izo ikayao ndo zalembeziwa. Ndo wonesa ukana ze ntsabuho zinu zidjibia hakuu owanazidjana wanu. Upande wa wanazidjana waka udjihundra harumwa mdji wa Nyumadzaba mbao, watsaua wo mpira wa mndru ili waonese ifuraha yahao no usiku wa Idi. Nao wafanya janibu mbili ha utsabuha ha furaha. O usiku wa Idi, wo ubakisha besheleya hakuu hosoni mwa owanaziwana, holiho ndeze ntsabuho mbali na mbali. Baada mkazo kifu waho mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, watrangazadji wahe ORTC warai hosoni mwa wakazi heli ye tsumu yapvira. Na hunu wakazi waonesa ukaya ye Ramadhani ipviri ha undru, baishe baadhwi za zindru zika zipaya kabisa ze bei, narishiliye ze fikira zahao. Tsumu ikao ipviri ndro, kedjakana ulemevu tsoka yontsi. Alhamdulillahi, ze ntsihu 30, mimi upande wahangu, ndjaona hata usiku dzima ye tsumu yani déranger. Sha ikao upvira ha undro pvatsina hata mba tabu tsoka yontsi. Pvanda heze bei pvanu ngandzo mwele ukaya harumwa ze bei zinu pvanu nde dunia kamili, tsi nda hunu basi. Ba hata ngamdjo mnikani mfano, ngapvo wandru hunu wala Farantsa waka hunu, waka vacances, urentré hao wakaubalia mafura ya zeti yanu ya uvisiza yanu. Yo alama yahoneso ukaya, hula yesoka hula kayatsi, sha yaka ali par rapport ya hunu. Amfikiri hama zinu kazidjakaya ha udziro hakuu, mndru haka ushinda yendjia shindoni, yebalia riali 400, mndru yetsaha mba hindru, haya ezindru, alhamdulillah, esirikali, wabuwe zindro, wandru waka uparise zindru, eshahula shikaya, tsi hale pvatsuka, tsi eshahula shikaya, eshahula hini mba hindru mndru yaka uyandza, haka huiparisa. Donc, ibaki ukaya, harumwa ezindro za midji, ziko ukaya mundziani etu, ne zindro za sirikali wabuwa, mndru haka ushinda yedjitapiliye ulamba hindru ndjema, yenda, yende fungua. Tsumu, ngadjo amba ipviri ndro ki Mnyezi Mungu, pvo yakari waswilisha, swali ya Idi, ama upande wa heze bei, ikao sisi rika ushangaya, ha ukaya haina usiku wahenda, uka uhundra mba hindru eheya. Ngamtsodjo onesa ukaya haina wandru wakana famiyi, yakana wandru sita bahi, waonge bidi weka ngwandzo wale pvabatse, watimizi 800, hwenda riali shihu haina usiku. Yapvo ngariamini ukaya etsumu ikao upvira ndziro ho shindoni, iyo ndo namna ra constater oharumwa mwaha unu, riombe ukana esirikali wado fikiri ndrongoo hama ndezi, ha uka emaraya ngwakozao hakuu, wakati wa tsumu mana wa Komori, eka tsumu idja yuka hama ula ndo wakati wandzo wadje watsume. Alhamdulillah, etsumu ipviri nyangu, ba kapvatsi mwanadamu yatsushinda yafungua, hau yetsumu irengwa mesure, mana ngamwono uka wandru pia wadjiconcentré yetsumu ifungwa ndro. Donc, ze ajali tsena, harumwa ndeze tsumu zapvira, ze ajali zapvira, alhamdulillah, iba rishukuria, ha zila ajali za mapvaya, kozo hundru wadzadze hatru, no wana hatru, rishukura Mungu pvo yatsuka ripvisi wendji, au hasara zindji zidjiri. Etsumu ika nyangu, pratiquement, ho mfungo etsumu. Sha yetsumu ika ndziro ho ndjiyo shindoni. Udziro ikao riko wona harumwa etsumu, ndeze bei. Iyo karino djo hini, ze bei zika ndziro. Leo ntsihu ya pvili rangu wa Komori wende na uswali ye swala ya Idi el Fitr. Yeza tarabahilwa wo mdji wa ezi wa Moroni, raha kodjarenga ye sura yahao. Zinu zidja pvo yakaya wakazi wende na uredjei ho midjindze, ha hwenda waswali ya Idi. Ngaridjuwao ya ukaya haina wakati wakazi waredjei harumwa majando ya aswili yahao, wo mdji wa ezi wo uzizima hama kutsina mwanadamu. Shadali Bwana na Ahmed Nassor. Moroni, mdji wa ezi wa Komori, Isuku ya pvili ya Idi el Fitri, ihawa yo ka tafauti na ikawaida ya kimdji wa ezi. Iwahudzaji ikao umwezi wa Ramadhwani wa udjipara ha wengi harumwa izi ntsanantsa za mdji wa ezi ili wendelee na izi biashara zao, imakati yanu ngwa harumwa uvumuzi ata wafunge stati Shawali. Harumwa izi bazari za mdji wa ezi kawasi wengi wahudzaji. Nusu yao de wadjitekeleza ili wakingie maesha yao ya usiku. De uyesheledza yauka, ino tsi de imara ya handa ndrongo marude ino yo ufanyishiha na kakula idi. Sport ha ufupvi, ye ligi ya Ngazidja ya hususwani waho mpira wa mhono wambwao handball ngudjo pviriliwa ne fédération yahayo emakati yanu. Wanu ngwadjo henda na ukingia ze hazi ili yeze ntsabuho zinu zidjo pvira ha undro. Harumwa mva uhusu wo mpira wa mndru ye Union Sportive ya Zilimadju ha dzina la Bombo Ndjema ngayidjitayarishao uli udjipanga ha ulindia ye championnat ha daraja yahe shisiwa sha Ngazidja ikao ze phase retour ngedjo udja ndziani rangu ye tarehi 8 ya mai. Ya hunu wende na ufanya ntsabuho za uwandzani baina yahao ne Apache Club ya Mitsamihuli harumwa eshiwandza sha mpira sha Mitsamihuli na walawana ha beya kwa beya. Wo mjarada unu Swadri Said hende na hudunga. Kabla ya udjo ulahi kili shama la Volcan harumwa mwiso wa mfumo unu harumwa ye championnat sha boli ya mundru sha hunu Ngazidja, unu lishama la Union Sportive la Zilimadju wangadza match ya shiwandzani harumwa umuji wa Mitsamihuli, umbeni mwa lishama la Apache. Na huni Apache wa harumwa udziro harumwa ye championnat, be natija waitowa umbeni mwa lishama la Bombo Ndjema amba hunu walawana hata kwa hata, huni isiwa pvatwama la ukana hunu walatsa bahati nyengi. Tsina regret hata, mana ekipu yahangu nde hali iyo, ikane match shama ye fatigue kaindji. Mana harumwa mwezi wa Ramadhani yinu, karidja satere hata. Donc c'est la première fois raka udja harumwa testament nda yinu, rangu djoka ekipu hama Bombo Ndjema, wao baishe kwadjafanya entraînement mwezi, sha ngwao capable ya ufanya haini namna ya kimpira kifootball, washinde ekipu ya hama nde ya Apache apvaha helili. Na Bombo Ndjema wanadjao waye kashinda aonesa uhodari, wakati kao ulemevu uka hau wengi harumwa watezadji wa lishama lini, na hunu mwalimu wayo waye kasina ushangavu tata hata, he namna kao ndo wantru wahe wateza. Raha itsumu raka idjaro hau zingoni yo normal. Nafikiri hama ngamakeo madji mendji harumwa eziungo za emajoueur, ngayi demande ubaike même sirfa yamba iza entraînement mbapvi mwezi wa tsumu, sha ngayi demande mna wakati. Rakaniyo rikana partie ya 1 heure de temps ya majoueur, rakandza ra observe performance athlétique yahao, rangalia, riparisa eze résultat rakautsaha. Oza baki pvani, nde harumwa mwiso wa mfumo unu, ndo pvwanu kapvutsangadzisha utwi match muhimu ini, baina ya lishama la Union Sportive la Zilimadju, pvamoja na lishama la Volcan. Aungia harumwa handball, hunu iligi ya Ngazidja ya handball, ihentsiwa harumwa shikao dharura, ande irongolwa comité de normalisation, nyangu itarehi 27 ya mwezi wa avril. Na isatwa ini, itulwa mhono pvamoja na likungumanyo la Fédération la Comores, na idara ya sport ya lisiwa. Zekipu amba ka sisi, monsieur le directeur, karitsutsaha ligi inu ngarandzo endza. Opvaroha mndru amba ka pvo ngena renda ze voti. Tsiuzisa le tengo laka ya assemblée extraordinaire yaka. Enga nyi radhi rifanyise voti zenu ngozinu, rifanyisa voti. Harumwa kipu 11 eza hadja 10. Basi ze nane wa demande ka eligi iro hende zayo. Kwatsuitsaha. Waikubali kana ibaki, uwaidi. Na umudiri wa sport wa lisiwa la Ngazidja, waye asonesa twamba hungia harumwa zihabari zini, zini pia hautsatu ahuyi sport inu wakati kao ya harumwa udziro. Na he namna kao wantru wamtuhumu amba angia suala kalampasa, unu mbele zahe, asonesa amba waye harumwa untsini mwa sharia. Baanda wahantsi ze commission, inu ambao normalisation, warudi wapare ze ekipu wadja. Eze ekipu wadja à unanimité, e fédération eka ngwandzo monsieur Swadri ngwadjo hunika e PV, eze ekipu izo zadja pvo siku iyo, wakubali. E commission ilo en place, donc leo ntsudjuwa ingérence nivumbuliwa yo, inu ngiyo ndapvi. Parce que nge tsikandza ingérence, wakati ze ekipu 11 zahadja wanono ka kwatsuandze ligi, tsidjo katsi ikubali. Sha ngapvo ze texte zirumilwa wo. Donc mimi tsifanye PV, tsipveshe fédération, tsipveshe COSIC, tsipveshe ministère de la jeunesse et des sports au niveau de l'union, hili wahisi uka eligi yaka ilalusiwa, wahentsiwa commission en place. Na eshikao dharura shini, shihentsiwa ha makswada wahendese zihazi kawaida kao nde zikao ha mukabala wa iligi, be hunu kapvwahentsiwa muhula amba nde zihazi za uzini tsoka za ukifu. He nukutwa inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo inu. Nambitse masiku mema ya khair, ahsantum. envie de savoir ce qui se passe au pays ? Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.